That's why I'm easy. I'm easy like Sunday morning. Why in the world would anybody put chains on me? Rompi, spezza, rompi, sprezza con un sospir. Du sagtest mir es, Mutter, er ist ein Spring ins Feld. Halleluja, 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 Halleluja. Ay, sacando la mano, pa' que goce usted, sacando la mano. Dale otra vez. I'm singing revival, revival song. I tried to find you, lost my way. You lift me higher, out of the fire, out of the flames. Oh, I lost the feeling, but you give me meaning again. Oh, you lift me higher, out of the fire, out of the flame. Yeah. de jo. Du wëlls jo haut hei an der Musekschoul e puer Instrumenter kenneléieren. Ja, déi do Plaz, déi kenns de, ne? Do bass de jo schonn mat denge Kolleegen, d'Miissi an de Fado, du bass dohinne komm ab 6 Méint schonn. Do hate mer Krabbel a Butzemusik an ab 4 Joer has de hei den Éveil musical, du hues all déi Instrumenter gespillt a lo wëlls de richtegt Instrument, ne? Hm, da kuck mol, hei sinn d'Sträichinstrumenter. Dat ass eng kleng Gei fir d'Kanner. Do gesäis de, wéi grouss se richteg am Groussen ass. Cello. An dat ganz Grousst hei, dat ass e Kontrabass. Dee gëtt et awer och am Klenge fir d'Kanner. Komm, mir gi mol weider. Hei sinn d'Holzblosinstrumenter. Do leeën ech och meng Flütt erëm hin. Ja, d'Flütt, den Hautbois, d'Klarinett an de Saxophon. Hei, ech gesinn, du hues jo schonn e puer Instrumenter probéiert. Ech mengen, dat wor d'lescht Joer op eiser Porte ouverte. Hm, do hate mer ganz vill Perkussiounsinstrumenter och dobäi. Hm, jo, stëmmt, mir hunn net alles hei uewen, ne? Hei gesäit een och nach, do gesäis de e puer Gittaren an eng Harf, esou. Jo, an hei um Dësch, do sinn d'Blechblosinstrumenter. Blechblosinstrumenter aus Blech hu mer haut awer nëmmen de Cor hei, dat ass de klenge Kannerchor, an déi aner Instrumenter, d'Trompett, d'Trombonn an den Tuba, déi gesäis de hei ganz faarweg am Plastik, fir dass se net sou schwéier si fir d'Kanner fir se ze droen. Net do? Dat hues de och ëmmer scho gesinn am Éveil musical, dat ass natierlech de Piano. Alles konnt ech der natierlech haut hei am Sall net weisen, dofir ass de Sall net grouss genuch fir all déi Instrumenter, déi een hei léiere kann. Wat? Du wëlls wësse wéi dat elo kléngt? Do brauche mer elo eis Enseignanten vun den Instrumenter an do hunn ech eng flott Iwwerraschung fir dech. Vill Spaass beim Kucken a Lauschteren vun eiser virtueller Porte Ouverte. Moien, wëlls du dat spillen? Moien, wëlls du dat spillen? Yeah, moien, ech sinn de Benoît, ech gi Batteriescoursen an der Iechternacher Musekschoul, dofir mell dech un fir d'nächst Joer. Getting born in the state of Mississippi Papa was a copper and the mama was a hippie In Alabama she was swinging a hammer Price you gotta pay when you break the panorama She never knew that there was anything more than gold What in the world does your company take me for? An hei e Beispill vun enger Combo vu mir, wou jiddwereen doheem opgeholl huet. Temptation. Rusted brandy in a diamond glass Everything is made from dreams Time is made from honey slow and sweet Only the fools know what it means. Moien alleguer, ech stellen déi Saxophonfamill vir. De Sopran, den Alt, den Tenor, de Bariton. Hallo, mäin Numm ass Simon an ech stellen iech gär ganz kuerz mäin Instrument vir. Mäin Instrument ass d'Trombonn. Wëllkomm bei den décken Blechblosinstrumenter. Ech presentéieren iech haut de Bariton, den Euphonium an de Basstuba.